Prynhawn da, prynhawn da, prynhawn da, sut wyt ti, sut wyt ti, da iawn diolch, da iawn diolch, prynhawn da, prynhawn da. Wel, heddiw mae Dotty yn cael hwyl yn y bath. O, mae e'n mynd I ganu yn y bath. Ydych chi'n barod? Clap, clap, 1, 2, 3. Clap, clap, 1, 2, 3. Clap, clap, 1, 2, 3. A troi a throi ein dwylo. Ha, splash, splash. 1, 2, 3. Splash, splash. 1, 2, 3. Splash, splash. 1, 2, 3. A troi a throi ein dwylo. Ha, kick, kick. 1, 2, 3. A kick, kick. 1, 2, 3. A kick, kick. 1, 2, 3. A troi a throi ein dwylo. O, mae Dotsy'n cael hwyl gyda'r pelico, pêl melyn. Pa liw pêl? Pêl coch. Pa liw? Ie, gwyrdd. A glas. O, mae Dotsy'n hapus. Mr. Hapus ydw I, ore! Mr. Hapus ydw I, ore! Mr. Hapus ydw I, Mr. Hapus ydw I, Mr. Hapus ydw I, ore! Ond mae Dotty yn wlyb. Wet. Mae Dotty yn wlyb yn y bath. Mr. Gwlyb ydw I, splish, splash. Mr. Gwlyb ydw I, splish, splash. Mr. Gwlyb ydw I, Mr. Gwlyb ydw I, Mr. Gwlyb ydw I, splish, splash. Mae Dotty'n gallu bod yn swnllyd yn y bath. Hefyd fi si Dotty. Mr. Swnllyd ydw I, ore! Mr. Swnllyd ydw I, ore! Mr. Swnllyd ydw I, Mr. Swnllyd ydw I, Mr. Swnllyd ydw I, ore! O, mae Dotty wedi dewis stori I gael yn y bath. Anifeiliaid bach. Ac o, hwyaden fach melyn. Beth yw hwn? Mochyn. A mae'r mochyn bach yn dweud, soch, soch, soch. A'r hwyaden fach yn dweud, quack, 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 quack. A pwy yw hwn, Dotty? Ci bach du, ha gwyn. A mae'r ci bach yn dweud, bawaw, tydi o Dotty? A miaw. Dyma'r gath fach. Miaw. Pwy sydd fan hyn? Cor eliffant bach. A traed mawr gan yr eliffant yn does. A clustiau mawr gan yr eliffant. A pengwyn bach. A mae'r pengwyn yn cadw sŵn gwych. O! Pengwyn swnllyd. Mae Dotty yn gallu cael y stori hyn yn y bath. Gyda fe, yn y dŵr. Pwy sydd fan hyn, Dotty? Hwyaid bach. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chwech hwyaden.
Hwyaden ydw i, gwac, gwac. Hwyaden ydw i, gwac, gwac. Hwyaden ydw i, hwyaden ydw i, hwyaden ydw i, gwac, gwac. Aco, pa liw het sydd gan yr hwyaden? Het coch. Ni gyfri nhw eto, ie? 1 a 2 a 3 hwyaden, 4 a 5 a 6 hwyaden, 7 a 8 a 9 hwyaden, 10 hwyaden melyn. O, da iawn. Wel, nawr mae Dotty yn y bath. Mae'n rhaid iddo molchi. Mae'n rhaid molchi bol, a molchi coesau, molchi traed, a molchi clustiau, molchi pen, a molchi wyneb. Dyma sut i molchi wyneb, molchi wyneb, molchi wyneb. Dyma sut i molchi wyneb cyn mynd i'r gwely. A mae'n rhaid molchi dwylo hefyd. Dyma sut i molchi dwylo, molchi dwylo, molchi dwylo. Dyma sut i molchi dwylo cyn mynd i'r gwely. A brwsio dannedd. Dyma sut i brwsio dannedd, brwsio dannedd, brwsio dannedd. Dyma sut i brwsio dannedd cyn mynd i'r gwely. O, Dotty! Mae Dotty yn lyb. Fyswn ni sychu Dotty. Na ti. O, na well. Ti'n mynd i gael cwtch nawr, ie? A cwtch, cwtch. 1, 2, 3. A cwtch, cwtch. 1, 2, 3. A cwtch, cwtch. 1, 2, 3. A cwtch gyda Ceri. O, Dotty, wyt ti'n ci bach da? A rwy'n dy garu di. Rwy'n caru ti, a ti'n caru fi. Ti yw babi teulu ni, gyda sws a cwtch gan mami ti. Rwy'n caru ti, a ti'n caru fi. Mae Dotty eisiau cysgu nawr, ond yn gyntaf, mae eisiau canu hwyl fawr. Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl